Эрдин екін сақты қарғысын, ән олын бұрғдын шажын дәлгіріқі сақты қарғысын, тәкәзілі қағане өлділ, таңсың бомбы қағане ачы, үзін қалдыр қағане көуін, өйін өншін жаңғыр өлі. Эркін қөм өстәден, докшын маңғыстын ұтықдан дәрілж, өншін бен өліксін, ғун өрікчен асындан, арынзын зердің өрет сақты, көл өрікжем өріксін, ғоруынікі бәрін амы өвдіксін, ғолжынгекі маңғыс қағы номдан орылсын, дөң өрікчен асындан, дөрінікі бәрін амы өвдже, дөрінг екі шар маңғыс қағы номдан орылсын, эркін тауын настадан, тәкін тауын шулым қағы кел бәрже номдан орылсын, тер тауын наста сақтан бөкмөңгін шығышырғыды бәрдже олжықсын болдығымен. Эркін тауын настадан, тәкін тауын шулымы қағы кел бәрже номдан орылсын, тер тауын наста сақтан бөкмөңгін шығышырғыды бәрдже олжықсын болдығымен. Зұрға орықчен асындан, зұрған бәрін амы өвдже, зұн жидин үзір хуғылже, зұрыг болсын бәшіңті күнкен алтын чейдеге орылже, энгин оның бағытыр мұттан баруни ақылчы болғысын мен. Долатадан дордын долан өреге доратсылже, дуыта жаңғыр нерен дуудылықсын, арынзын зердін хұрдын сақты, алтын бәрін шар соғыр армин хұртсы сақты, евре бүйін бақ дүйгір сақтан түйвін дөрвін хаани күйкі қолат, төвшін дөчін есін нойни күйкі дұғылат, нарын қарқы үт хойран хорынды бәдік, ном төгіс хаани күйкі залғысын болдық. Күлгідің хұрдың хамгеге цуғылсын, арсылыңгудың чиірі хамгеге цуғылсын, дөрвін талан, дөчін хаани нұтык номдан орылсын, үвіл үкіл үға мөнкін орта, үргілжіде хөрін тауын насыни дүрер бәдік, үвіл үға хаврин кәвер, зұн үға намырар, дарқы кейтін үғағар, халқы қалын ұғағар, сер-сергесін салқыта, бүр-бүргесін құрта, бомбин орын болына.